Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Wan osobron taa gron pe den libisma de tan dape lasi ala sani a tapu 15 fu november di psa de. Granlanti langa wan anu gi den sma dati, bika a ministeria fu Mofina Fersi anga Osotori kon ini a tori disi. Den sa kraka den sma disi nanga tyari den waka ala pasi di den mu waka fu man psa a tesi disi. Ministri Kenneth Amoksi fu Skowtu Afersi taki dobbel, gok, ala den sortu prei den prei pe yu kan wini moni, e tron wan bun bigi problema ini wi libi makandra. Ini bigi oso fu kondre dan ministri Amoksi gi a tori fa a sani e wroko te den orga di mu hori ai a tapu den dobbel prei nanga ala den sortu sani dati, nanga den wan di mu luku fa a sani e go, taki na wan bun bigi tesi gi den fu tackle a problema disi. Ala disi ministri Amoksi taki ini bigi oso fu kondre 15 fu november di psa de. A sani di wi e kari decentralisatie, dati wani taki panya ala den dinsti fu granlanti na ala sei nanga meki den distrikti du den eigi tori e go doro. So now wan CBB kantoro opo na Rijsdijk, pe ala sma kan go nanga den aksi di den abi drape. 16 fu november dan a kantoro disi opo, èn dan so a ministeria fu Insei Afersi e go doro nanga a bun wroko disi di wi e kari decentralisatie. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.